Bo ka te pode inalal A ser bo mete-m a mi Sofia, now you know that wise Revolução que é só mentira Bos sonhos só baseado na likes Aplausos Ko bo pode desmonta palco Ma Salve família, kel nhos madu ku un MC Modi ki nhos sta família? Antes di kumesa vídeo inskreve na kanal nhos kumenta, nhos partilha, nhos dexa kel like-on Família, ka nhos skese di ativa kel sininhu di tudu notifikason pa nhos ser notifikadu tudu bes ki N posta vídeo li na kanal Família, N sen fla nhos di Sobre kel video wise ku kidy bons n fazi kel video ma wise da kidy bons 10 0 i n ka sabi pa montis fans di kidy bons sa ta kritika i sera ki kidy bons sta xatiadu ku mi so pamodi n fazi kel video la i monti algen sta atxa ma n zomba di kidy bons ami n ka zomba di kidy bons apena n fazi kel video la i n fla kuze ki pasa na video pamodi tanbe antigamenti n falaba sobre musika di kidy bons kantu ke lansa kel novu musika uma vez. Era era Sofia uma vez nton N falaba di kel múzika li nton sima ki Wise kaba lansa kel múzika li tanbe ki da resposta pa Kidy Bonz ma li tanbe ka ten so kokaína i ten pidofilia ma Kidy Bonz abuza di mininu i tal nton N fala di kel vídiu nton i N sai ma kel vídiu ki N ben faze ma ka kai ben pa monti fãs di Kidy Bonz i tanbe talvez pa Kidy Bonz i N ta spera ma nhos kurti kel vídiu li i ma nhos ta I konpartilha kel video li ti ki txiga na kidy bons i ma mi N ka São Vicente mi N ka Praia ami é Cabo Verde ami N ka Wise ami N ka kidy i ami apenas N ta fazi nha trabadju li na youtube N ta fazi nhas video N ta spera ma nhos la di kaza nhos intendi i ma mi N ka kontra Wise N ka kontra kidy mi N ta obi musika di Wise N ta obi musika di kidy N ta obi musika di tudu rapper ki mi N ta kurti mi dja tempu N ta obi kidy bons das i fortuna di Thug Man N obi tudu kel son di kili bons nton familia é kila ki N sempre fladu nhos ma mi N ka ta fazi kuza mal pa N atinji kili bons N ka ta fazi mal pa N atinji wise N ta fazi pa tudu dos ten ladus puzitivu i pa fans kontinua ta odja nha trabadju pa ta odja trabadju di rapaz é kila ki é inportanti nu fazi kuza kontisi un monti algen intende mariadu ma N tenta zomba di kili bons ntende ma N tenta I da wise kada vez ma mura i zomba di kidy bons no e ka kila ki kontisi apena n fazi un video n fla si kidy bons atxa ma n fla un kuza ki ka fikal fixi kidy bons sorry tudu fans di kidy bons sorry i n ta pidi mesmu diskulpa mesmu aseru i n ta spera ma tudu ta fika kiti i tudu ta fika dretu mi n ta spera tanbe ma kidy bons ta ben atona ta ben fla kuze ki pasa i si kel fatu di kel dukumenta e verdadi o falsifikadu kila ki nu kre sabi bu sa intende. Si bu ka si si kuza si ki ka verdadi bu ka ten nada ki teme, nton N ta spera ma bo bu ta ben a públiku i bu ta pâpia, bu ta fla kuzê ki pasa, si kel-la é verdadi menti. Mi N sabe ma kel-li bon ten si pikena, ten tudu ki kuza. Nton, i N ta spera ma nhos la di kaza nhos ta kurti, nhos ta kurti mésmu ser, nhos ta partilha i nu sta djuntu i nu sta ruma 2000. Nton, N ta spera ma nhos tudu nhos ta kurti, família nu sta djuntu i kada bes nhos suporti ki nhos ta stadu ta da na YouTube é mutu grandi. N ta spera ma nhos ta kurti, kurti mesmu di korason, kel-li é un diskulpa di korason i ki N sta pidi pa tudu fans di Kidy Bons i tanbe pa Kidy Bons i pa tudu malta di Son Visenti ma nos é ka di strinsa di sanpadjudu ku badiu ok, ma nos é tudu kabuverdianu, nos é mesmu fita, nos é mesmu povu. Ki sa fora kel kel otu ma ka no en distrata kunpanheru mi badiu ku sanpadjudu ma nsa fai kuza pa n'agrada badiu ma nsa fai kuza pa n'agrada sanpadjudu ki sa fora isu mesmu ta mu sin ta ntende nton nos é mesmu fita nos é kabuverdianu nos é mesmu fita ka ten kili bons ka ten wise ka ten punga mc nos tudu é nu sta djuntu musturadu na mesmu barku nu ta nu ta Nu ta tenta alimenta di mesmu sonhu i nu ta tenta faze kuza pa tudu da sertu. Nos tudu nu ta kurti arti, nos tudu nu ta kurti múzika, é kel-la ki é más inportanti. Xa N dexa un kuza mutu ben klaru li, si sin bifi ta djuda tudu artista. Ten monti artista ki surji na sénas di rap, na rap mundial ô rap kriolu ki ben di bifi. Bifi ta djuda tudu artista. Dja ntende? Kel-li é un kuza mutu inportanti ki monti algen ten ki ta poi na kabésa. Montis rapper ki é famozu, ki é riku, txeu konxedu pa mundialmenti ki ben di sénas di bifi. Ok família? Nhos fika ligadu kel-la nhos manda pa un MC di brevi un vídiu di korason. I N ta dexa kel vídiu ta pasa na kar des kel vídiu ki N faze sobri Kidy Bons. Nhos ta tra nhos análise i nhos ta kurti, nhos ta dexa kel kumentáriu, nhos ta fortalese Tudu manu la di São Vicente ki di bons praia Nos é memo fita geral tamo junto focado firme forte 3 F nu sa representa bagulho nu sa ta txiga la man ruma é 1 milhão man tamo junto é nóis bless tudu cenas di rap kriolu nu sa ta kria manenti tamo junto suporte li pa nhos sempre punga MC di coração nta spera ma nhos ta curti tambe i ma nu ta djunta mo pa revolução ok é nóis bless.